Selamünaleyküm Bayburt İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri. Aleykümselam hocam. Lanet olsun sümüklü eşofmanı nerede? Hocam ilk gün serbest dediler. Ben beden eğitimi öğretmeniniz Münevver Uçuşgül. Bugün uçmayı öğreteceğim. Süpürgelere binin. Hadi gel. Nasıl ya? Süpürge sapı kıçına girmiş o. Uçur beni deli oğlan. Vay! Hocam buna nasıl bineceğim? Üstüne oturacaksın sersen, bu kadar basit. Hocam Abdullah Vay gerçekten üstüne oturdu. Hocam Abdullah süpürge girdi, tuvalete gidelim mi? Alın bu salağın evine götürün. Hocam bende parol var, vereyim mi?